खुलुमबाय लोगोफोर दिनैनि गोदान भिडिअ नोंथांमोनखौ फिन बरायहरनाय बावहरनाय थाबाय। दा जोङो तामुलपुराव बाथौनि मिटिङाव थांनो नागिरदों। स' बिदिब्ला दावगाबाय थादो लोगोसे। आसामनि चिफ मिनिस्टार डक्टर हेमन्त बिश्व शर्मा जायगा गैया लेखाय मा खामानि मावबा दं थाखुमानो ओइ थाखुमा सं इयाव थाखुमाया habnu apa sigaw nang lo nang lo udah lagi nang arah sini tiba-tiba sama sedang mengen ada boibo ada kalau sama kita selesai. Iya, masih. Melakukan langkah yang kecil di mana yang kemudian yang menjadi tugas yang sama juga. Không thể nào đâu video. फ्रि रिल बानायनो मोजां जादोंमोन। नै गामिनि बाथौनि मिटिङाव फैदों लोगोफोर। गामिनि गोजा तामुलपुर जिल्ला दुलाराय बाथौ गौथुमनि आफादगिरि आरो नेहाथारि नोंथांमोना जेरावखि थाया मानो आरज हानजाखौ लानानै थानसालियाव रेडि खालामनानै दोननांगौ। मानोना दिनैनि गेवलां मेलनि गाहाय आलासि बिथाङा थानसालियाव थांनानै Assam's Chief Minister
Dr. Hemoto bisa sama di gereja aplikasi itu mau ada bini ada nih dan ini jangan mereka ada sama yang mereka dengan orang sande ada bini dari sini apa pada itu Ketua penanggung apartni masih diri mesti rohiran rahasia kedema Budi Batu apartni apartiri nehatari kedema Rongila Maya Devi Batu apartni apartiri are nehatari Oji Batu apartni apartiri nehatari Dularai Jangprau Bromo Batu apartni apartiri nehatari Dularai Bromo Batu apartni apartiri nehatari Rumawati Batu apartni apartiri nehatari Niru Batu Dharmari apartni apartiri nehatari Joy Narayan Batu apartni apartiri nehatari Batu Sibo Bhormo Sanggori apartiri nehatari Bibar Batu Sibiari apartni apartiri nehatari Bidang Mentro Sajainari Delkhanai Masiyaw Masi lari थाखाय खावलायनांगोन आरो बिथांमोनखौ गांसे आर'नाइजों बरायनांगोन बेनि थाखायनो नोंथांमोना जेरावखि थाया मानो बे हाबाफारिखौ मावफुंनो थाखाय गुरै खावलायनाय थाबाय जोङो दिनै खौसेथियाव लाबोनो हादों जोंनि गेजेराव माखासे कमन इस्यु कमन डिमान्ड जाय डिमान्डफोरा जोंनि गासैबो बाथौआरिनि थाखायनो हाबा मावनाय जादों बिनि थाखायनो बे कमन इस्युनि थाखाय खामानि मावनो थाखाय जोंनि खौसेयै